Tawid, Jim. Oh, bigyan mo kaya si Jim. Bigyan mo. Oh, yay! Ikaw. Ay, ikaw pa. Yan, lalakad na lang at tita Jim. Yan, doon naman dyan. Tawag ka na. Doon naman, doon naman. Ate Jen, doon naman, doon. Balik. Balik. Ay, teka muna. Ay, nagdadance, nagdadance. Dahil nandito yung motor eh. Ay, ang galing. Oh, kunin mo yung ball. Yep, that's ball. Ay, ang galing. Ay, kunin mo. Kunin mo na yung ball. Takbo sa kanya yung ball. Ay, nawala. Pasapasahan tayo. Sige, game. Oh, pasa-pasahan. Kasi sabi huli kasi na lang. Oh, game. Oh, anak, ay, ball. Ayun, oh. Hagit. Dahan lang. Yay! Oh, ikaw. Sakit! Yay! Naku, lamay. Gulong-gulong. Game. Good, yay! Ikaw. Yay! Stop. Yay! Yay! Ay, yung patas mo. Lakas! Yay! Ayan na. Teka na. Oh, game. Yay! Ikaw. Yay! Ay, papakay ampol. Oh, galing naman ni Kali. Dito ka na. Tarbol. Oh, ikaw na. Oh. Takay. Bigyan sa akin. Oh, galing naman ni Kali. Ang galing ni Kali. Ay, lalakad. Gaga, ulala. Gaga, ulala. Dito. Gaga. Lakad. Ayun, kokak. Sige, ilang minutes na? 2. 3 na. Magti-3 na. Ay, kokak. Ilog mo dyan sa lubungin para makalakad ng mahaba. Ate Jen. Doon, balik. Papa, huwag ka na magpahabol. Hayaan mo na lang siya maglakad. Anak, lakad ka na lang po. Coca.